No ešte nejaké písmenko stlač. Stlač kláves. Gulika. O, to je O. Stlač kláves. Tak. Nemusíš tuto dole, písmenka. O, O. I, I. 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 Soj. Stlač kláves. A zopakuj. Medecika hydis. I, Jojce. I. Čo to tam je? Stlač Auko. kláves. A zopakuj. Opica. Iba. Čojky. A po anglicky povedz. Bajka. Po anglicky tie zvieratka mi povedz. Medecik. Medec. Bear. Bear. Seba. Zebra. Seba. Sloníček. Stlač kláves. A zopakuj. Ako je sloník po anglicky? Eta. No super. Kyselko. Mua. Počkaj, ti prepnem na číselko. Kyselko. Mua. No teraz číselka stlačaj. Ami. Stlač kláves. Nula. A zopakuj. Nula. No stlač nulu. Stlač kláves. 0, Mua. Ty poznáš nulu? N, A štvorka je kde? Hľadaj štvorku. L, A. 0. Stlač Tu je štvorka. kláves. Tu je A štvorka. zopakuj. 4, Ty. 4, Ty. 4. Jojce. Medecik. Y, R, I,